Ne pouvant vous aimer du seul bleu de la nuit. Ne pouvant vous aimer du seul bleu de la nuit. Ne pouvant vous aimer du seul bleu de la nuit. Ne pouvant vous aimer du seul bleu de la nuit. Longtemps. J'ai failli vous aimer. Jaune. Mais j'ai eu le courage de vous aimer blanc. Blanc comme votre âme et comme le jour. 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 Toutefois, il m'arrive encore de vous aimer vert. Vert. Le vert tendre des amours réciproques. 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 Mais aussitôt, le rouge s'allume. Au brasier écarlate des bonheurs. impossible. Alors, je me mets à vous aimer noir. Alors, je me mets à vous aimer noir. Alors, je me mets à vous aimer noir. Noir. Comme le reflet des soleils éclipsés. Bleu, blanc, jaune. Des folies absolues. Rouge, vert, noir. Des chagrins incurables. Rouge, vert, noir. Des chagrins incurables. Incurable. Ma bien-aimée, toute ma vie j'aimais les couleurs. Mais aujourd'hui je les déteste. Toutes me font correspondre avec vous. Mais toutes me font souffrir. Jamais Jamais je ne me relèverai de leurs blessures. Ah! Si je pouvais arrêter le peintre monstrueux. Si je pouvais arrêter le peintre monstrueux. Ah! Si je pouvais arrêter le peintre monstrueux. Ah! Si je pouvais arrêter le peintre monstrueux. Ah! Si je pouvais arrêter le peintre monstrueux Qui tout le temps travaille sur sa toile et qui nous trouve les couleurs de notre amour.
corps, toute mon âme obscurcie, tout mon devenir ne sont plus que résonance de la détresse et du vide. Je ne sais où te mettre ma blessure et où aller, étant moi-même au-dedans, au-dehors, absence, pays inhabité. Ni comment évacuer le récit de cette peine inaudible, dès lors que la terre même se refuse à toute occultation. La terre rejette toute matière qu'on assassine. Elle expulse comme entité exogène. Elle exhibe le sang répandu à la face du ciel pour attester du drame de la psyché. Au milieu de ce nulle part, qui suis-je à demeurer immobile, cependant que le corps de l'aimé sans sépulture voyage en moi, m'appelle aux confins de mon délire, de sa bouche ouverte, en attendant que le rituel de la tombe s'inspire de la leçon de l'oiseau. Où que soit son territoire, je suis à même de le contenir. Mes bras s'échangeront en fleuve pour circonscrire le paradis perdu, pour configurer l'étreinte absolue jusqu'à dissolution du moi dans l'infini. Alors, les hommes feront de cette terre gémissante que je suis une tombe où ils pourront tous, après leur mort, se réveiller.
porque nombre a mí demandas, porque no canto yo. Acortaron las mis horas y mi voz enmudeció al mundo de dolor. Duerme, duerme, mi angelico, y chico, chico de tu nación, criatura de Sion, no conoces la dolor, porque nombre a mí demandas, porque no canto yo. Acordaron las mis horas y mi voz enmudeció al mundo de dolor. Duerme, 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 criatura de Sion. Qui se profile dans la poussière des chemins, appuyé sur son bateau en bois de cornouiller. Celui-là est déjà partie prenante dans la tragédie solaire. C'est qu'il n'a pas choisi son humanité. Il lui a été infligé comme une blessure, dont il porte doublement la marque d'ostracisé. Au moment où la flèche a gardé, ébouriffée, allait plonger dans l'abîme, dans l'atmosphère corrompue par la charogne, où il se tenait, triomphant. Il pouvait à peine penser que c'était à sa propre image qu'il venait d'assister. Que résoudre une énigme ne signifie rien tant qu'on n'en avait pas de soi-même extirper le nucle dévorant. À peine engagé dans le carrefour de Thèbes, il marchait déjà dans sa propre métaphore. Mais Jocaste, de la plus haute tour, ne pouvait reconnaître cette silhouette nerveuse et révoltée, encore fraîche du meurtre de Laios. Acclamé par la foule et à qui il était promise pour des fiançailles rituelles. On aurait dit les premiers jours du monde, où les remords qui vont peupler la conscience fixent déjà leur image sanglante à la surface des pierres. Elle fit le ciel au-dessus des remparts, traversée d'oiseaux inconnus et prodigieux, qui prenaient paisiblement la direction de Cologne. Alors elle mit ses parures de fille de la lune, posa des lèvres tremblantes sur un bout d'étoffe, dont elle fit un nœud à la branche d'un arbre votif. Et quand le miroir lui renvoya toute sa fragilité, elle songea à cette nuit inoubliable, où elle fut contrainte d'enivrer un époux royal, fuyant obstinément toutes ses caresses, pour l'attirer dans sa couche et obtenir de lui l'enfant qu'il s'interdisait obstinément au long d'un oracle vociférant. C'est cette nuit-là que les étoiles chavirèrent, que la chimère, le lion et le serpent s'accouplèrent doucement pour concevoir la bête tridimensionnelle. Venu se poster dans la banlieue de Thèbes et qui soumettait les passants effarés à l'épreuve barbare de son énigme. Puis, il eut de longues journées de félicité, l'harmonie du couple, roi sacré, grande prêtresse, jusqu'à cette année de clameurs et de peste, où Tirésias, à la triple métamorphose lui-même, se confondait en présages hermétiques. Un jour, qu'elle s'approcha pour faire un nœud, avec un bout de tissu à l'arbre de ses vœux, elle vit suspendue aux branches une figurine,
avec qui elle avait une vague ressemblance. La figurine se balançait légèrement au bout d'un fil d'argent en la fixant de ses yeux de terre.